السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليجيان دو لاباغاي ريسبيراتوار، صحة الجهاز التنفسي. هذا المقطع الثالث من شابيتر 3، الصفحة 46 والصفحة 47 Univers plus SVT concernant la troisième année collégiale. غادي نبداو بالنشاط الأول، مخاطر السجائر وبعض الأمراض على الجهاز التنفسي. Les dangers de la cigarette et de certaines maladies sur l'appareil respiratoire. إذا عندنا الصورة الأولى دوكيمون 1 بريزونت بيمون دان فيمور، دونك الرئتين ديال واحد الشخص اللي هو مدخن. إذا تشوفوا الشكل ديال الرئة كيفاش ولا. وبالنسبة لبي عندنا ان نون فيمور، دونك شخص عادي لا يدخن. Donc prenons soin de notre appareil respiratoire. Donc دي ميفي، ميفي هي الضد ديال بيانفي. دونك les bienfaits الايجابيات، ميفي يعني السلبيات de la cigarette. Donc la cigarette contient la nicotine. Nicotine agit sur le cerveau et rend dépendant، يعني كيأثر على الدماغ. le goudron واحد المكون من مكونات السيجارة، noircit les poumons et provoque le cancer. دونك هو اللي كيسبب هاد الاسوداد ديال الرئة وكيدير السرطان. le monoxyde de carbone prend la place de dioxygène dans le sang et diminue les performances physiques. دونك احادي الكربون هذا تياخذ الدور ولا المكان ديال ثاني الاكسجين في الدم. دونك اوتوماتيكمون عندنا واحد ديمينيسيون ديال البيرفورمانس فيزيك، يعني الفعاليه ديال الجسم. des irritants bronchiques provoquent la toux. دونك فوالا هادو هما يعني السلبيات ديال السيجاره على الجهاز التنفسي وعلى حتى يعني لي زاكتيفيتي ديال لو كور. غادي ندوزو دوكيمون 2 بريزونت comparaison du nombre de décès par an pour différents cancers chez des fumeurs et des non-fumeurs. Donc هنا مقارنة بين الناس اللي تيموتوا يعني بالسرطانات، دونك عند المدخنين وغير المدخنين. دونك باللون البنفسجي هادو لي تيومور، دونك بالنسبة للون يعني الأصفر نون تيومور. عندنا كانسير دو بومون، شوفوا دونك كانسير دو بومون تقريبا 20,000 وفاة في العام. كانسير دو لارynx 2500. كانسير دو فارynx et de la bouche 4500. كانسير de la vessie ou bien donc de la vessie 2000. كانسير de l'œsophage 3500. دونك هادو يعني سرطانات، ومقارنة بالسرطان ديال الرئة اللي كيجي من التدخين كاين فرق كبير. اذا فالناس اللي تيموتوا بالسرطان ديال الرئة اللي جاي من التدخين كبر بزاف من الناس اللي تيموتوا بانواع ديال السرطانات الاخرى. دوكيمون او بيان يعني المبيان اللي عندنا دوكيمون 3، هذا الريبارتيسيون دي كا دو tuberculose selon le sexe et l'âge au Maroc en 2015. Donc, la tuberculose est une maladie infectieuse, maladie معدي chronique, touchant principalement le poumon, إذن الرئة. L'agent pathogène هو le bacille de Koch est transmis par des gouttelettes de toux, إذن السعال، et d'expectoration. Les patients atteints de tuberculose active évacuent le microbe par la toux suelle dans l'air environnant. Il est ensuite inspiré avec l'air ambiant. La tuberculose se manifeste sous forme de syndrome grippal avec fièvre, faiblesse, toux, fatigue, perte d'appétit et perte de poids. Des crises de sudation nocturnes sont également très typiques. دونك هادو الاعراض ديال الداء السل، دونك الفيافغ، السخانه، فيبليس، تعب، تو، سعال، فاتيغ، العياء، بارت دابيتي، فقدان الشهيه، فقدان الوزن، دي كريز. دونك فوالا اذا هادو
هاد المرض هذا فهو واحد المرض اللي كيصيب لو بومون دونك و تيكون معدي دونك انفيكسيوز. غادي ندوزو دابا لاكتيفيتي 2 action de la pollution atmosphérique sur l'appareil respiratoire. Donc غادي نشوفوا اثار تلوث الغلاف الجوي على الجهاز التنفسي. Document 4 présente la relation entre le risque de crise d'asthme et la pollution due à l'augmentation du taux de dioxyde d'azote dans l'air. Donc l'asthme هو الربو دونك الربو الازمات ديال الربو. Donc certaines substances rejetées dans l'air par les automobiles et les industries principalement sont également très nocives sur l'organisme. Il existe une relation entre la pollution de l'air et la fréquence de certaines maladies respiratoires. Il est donc nécessaire de diminuer les rejets des polluants atmosphériques et de surveiller leur qualité. Il faut respirer de l'air pur car de nombreux gaz comme le monoxyde de carbone ou le carbone sont toxiques pour l'organisme. De nombreuses études ont montré que l'impact de la pollution sur la santé est bien réel. Donc, il est bien des concentrations en dioxyde d'azote identifiées l'azote donc مع le risque relatif de crise d'asthme كنشوفوا بان باش ما كيتزادوا لي كونسونطراسيون دونك كيتزاد يعني النسبه ديال الاصابه ولا الخطر ديال الاصابه بهاد الازمات ديال الربو ولا ازمه الربو. دونك فوالا بالنسبه لاكتيفيتي 3 هنا عندنا quelques mesures d'hygiène de l'appareil respiratoire. Document 5 présente quelques mesures de prévention contre la tuberculose. Donc, évitez de vous exposer à des personnes souffrant de tuberculose active. Faites-vous vacciner avec le BCG pour prévenir la tuberculose, donc la vaccination. Programmez un dépistage si vous avez été en contact avec une personne tuberculeuse. Donc, ملي تيكون عندنا واحد الكونتاكت مع واحد الشخص اللي هو مصاب surtout الا كان عنده tuberculose active. Bien sûr, c'est un programme, un dépistage باش نعرفوا ياك ما تعادينا لانه c'est une maladie infectieuse ممكن ان نقلوها بزاف ديال الناس. Donc voilà, document 6 présente un jardin fréquenté par des gens qui s'éloignent de la pollution de la ville et ça leur permet de pratiquer du sport. Bien sûr, هنا يكون عندنا l'air pur مزيان pour la santé ديال l'appareil respiratoire. Document 7 présente quelques mesures de prévention contre la pollution de l'air. Donc, pour atténuer l'influence de la pollution de l'air sur le système respiratoire, il faut premièrement participer à diminuer les pollutions. Organiser des sorties hebdomadaires, donc kharajat, vers les forêts et jardins publics. Pratiquer du sport au sein de ces forêts et jardins afin de renouveler l'air pulmonaire. Activer la circulation sanguine et améliorer l'approvisionnement des organes en dioxygène. Donc نزيدوا من الفعاليه ديال يعني التزود ديال الاعضاء ديالنا من ثاني الاكسجين. Utiliser des masques, donc des masques هذوك les masques protecteurs qui empêchent l'inspiration des particules solides كيكون عندنا دوك الجزيئات اللي هما صلبه دي غاز نوسيف دونك الغازات الضاره. Et partie je réalise. السؤال الأول comparer le poumon de l'homme non-fumeur et celui du fumeur. Quel renseignement en tirez-vous؟ هنا غنقارنوا الرئة ديال الشخص اللي ما كيدخنش مع الشخص اللي كيدخن وغادي نشوفوا الفرق بيناتهم. Donc élément de réponse. Le poumon de non-fumeur présente un aspect normal يعني عادية. Celui du fumeur présente une couleur sombre كحلة et un aspect anormal. Le tabagisme, donc le tabagisme provoque une détérioration grave des poumons. سؤال تاني. Quelle conclusion pouvez-vous tirer de la comparaison du nombre de décès par an pour différents cancers chez des fumeurs et chez des non-fumeurs? Donc document de هنا غادي نقارنوا بين يعني السرطانات الانواع ديال السرطانات الاكثر فتكا يعني بهذا المعنى اللي النوع ديال السرطان اللي تيقتل بزاف. دونك فوالا ريبونس. دونك هذا هو الريبونس ديال دوزيام كيسيون. دونك عندنا واحد الترتيب اذا الترتيب ديال الاجوبه دونك ما مقادش. دونك لو ريسك de décès par un cancer des voies respiratoires est beaucoup plus élevé chez les fumeurs que chez les non-fumeurs.
Le tabagisme est donc une cause sérieuse du cancer, des poumons et des autres voies respiratoires. Donc voilà. Troisièmement, déduisez de l'analyse du document 3 le sexe le plus touché par la tuberculose. Donc الجنس ولا الجنس اللي كيتصاب كتر بهذا المرض هذا. Justifiez votre réponse. Donc troisièmement, on peut dire que le sexe masculin est plus touché par la tuberculose. En effet, les hommes sont plus exposés à la contagion. Conditions de travail difficiles, يعني الظروف ديال العمل صعبة, manque d'hygiène dans certains milieux كيكون نقص ديال النظافة والhygiène فهادوك الأماكن اللي كيشتغلوا فيهم. Quatrièmement, montrer à partir de document 4 en quoi l'inhalation des substances nocives perturbe tel l'appareil respiratoire, puis décrivez l'évolution du phénomène représenté par la courbe obtenue et tirer une conclusion. Donc, بالنسبة réponse, donc quatrième question, donc l'inhalation d'air contenant la bactérie de la tuberculose peut provoquer la maladie. La courbe de document 4 montre que le risque relatif d'une crise d'asthme augmente proportionnellement à la concentration de l'air atmosphérique en dioxyde d'azote. On en déduit que la pollution de l'air par le dioxyde d'azote aggrave le risque de crise d'asthme avec des proportions très alarmantes. Donc الارتفاع ديال النسبة ديال ثنائي الأزوت في الهواء هنا يعني كتزيد من الخطر ديال الإصابة بهذوك الأمراض. دونك سورتو كنهضروا هنا على الأزمة ديال الربو. Cinquièmement et finalement, proposer quelques mesures d'hygiène de l'appareil respiratoire, donc à partir de documents 5, 6 et 7. Donc pour préserver la santé du système respiratoire, on peut proposer plusieurs dispositions du genre. La société doit lutter contre la pollution de l'air atmosphérique, donc هنا نحاربوا التلوث ديال الهواء, lutter contre le tabagisme, التدخين, adopter des comportements qui préservent la santé générale ou bien la santé en général, يعني بصفة عامة, comme la pratique du sport dans des espaces non pollués, forêts, jardins publics, etc. Donc voilà, هادو هما لي ريبونس كونسيرنون هاد المقطع هذا. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لي زيكزارسيس ديفالياسيون ديال الشابيتر الثالث مع الريزونمون سيانتيفيك. كونوا في الموعد، الى اللقاء.